Otatu tsikile nontopowa yetu Omuntu nomutekulu. Aawe kuku, okakwatamawi kandje ondeka thigiko oshoka kuku okwa tile uuna tandiya ndimu talelepo inandi ya nako oshoka okuumpulile. Ngoye omumati omuvuliki. Ngele owa landula oompadhi dhaho oto ka kala nawa. Kamati a dhimbulula sha shina oshilonga. Otandi ka kala nawa ngiini ngele kuku okwa indikandje ndi konge okakadhona? Kuku ndishi ina hala ndi hokane ando? Nuyoma nehekeleko. Kapuna nando ogumwe eku indika okakadhona mumati gwandje. Ethimbo ngele lyaadha nena ho nanyoko oyo tayeku kongele okakadhona. Kuku shoka osho naana uupyakadhi unene kungame sho. Sho osho shafa sheendithandje nokuli. Omolwashike ndina oku kongelwa okakadhona kaakuluntu yandje? Ihandi kongo ngame mwene? To kongo mwene toka tseya ngiini nowushi ngiini aakuluntu nezimo lyako? Nena kuku aakuluntu yandje otaya vulu ngiini oku kongelandje okakadhona? Natu tye nee ngele inandi ka hala. Ngweye mwene kuna mbudhi. Aakuluntu yoye oyo ya pumbwa ya kale yeshi nawa oludhi ndoka. Omolwashike oyo yena okushi tseya kuku? Omolwaashoka oyo yeshi omazimo. Omazimo gamwe ogena iiso. Gamwe omayamba lela noge shiwike nkene gena oondjokana oombwanawa nohaga dhiginine iilonga yomepya. Nena ngele omwa kongelendje okakadhona ihe inandi ka hala. Ehalo lyoye itali tisha mumati gwandje. Okwali owala wuna oku taamba shoka to pewa kuho nanyoko. Oyo ya tseya shoka shoopala. Okakadhona ngele okaza mezimo hali longo nawa ihe ko okananyalo. Shoka ihashi holoka olundji. Ohashi itsuwa ngaa oolumwe. Ye mwene omuntu manga inaa kongwa okuna oku talika tango teende. Mokweenda otamu dhimbululwa shike kuku? Nuyoma neitulomo enene. Uukwatya auhe otau monika mokweenda. Omukiintu gumwe oto mono sho ta ende ta shini. Ompadhi ya shina. Tashiti ngoka kena egumbo. Egumbo osho tekeli shinapo ngaaka. Gumwe ota dhimbululwa momeho. Ena omeho hagati paa paa. Tashiti naye ngoka keshi omukiintu omwaanawa. Ngele nani omukiintu ngoka omwiinayi osho a dhimbululwa ngawo. Ngono omwaanawa ota dhimbululwa ngiini?